біз ла деген әріпті өтеміз. Иә, балам. Ал ла деген әріптен келетін сөз айтшы маған. Лак. Дұрыс. Ләйлә. Ләйлә, иә, Ләйлә деген апайың бар, иә? Аха, тағы. Гүл бар. Лала гүл деген. Лала гүл. Мхм, тағы. Лас. Лас. Мхм. Лак. Лак. Тағы. Тағы. Ладан келетін әріптер өте көп, иә? Лақа балық деген балық бар, Лаура деген ат бар, тағы. Қазір мен саған осы жерге ла деген әріп жазып бердім, иә? Сен мына жерден красканы алып, біреуін бояйсың, жарай ма? Қане, қайсысын? Қайтып саласың? Қызыл ма? Иә. Ал. Қане, кішкене ғана ашып отырып, ланың үстінен басып шық, қолыңды әтебелеп ұста кесточканы жаза ғой. Үстіне басып шық. Оны үйтемін көп. Иә. Айша бізде, міне, Айша осыны істеп шықты жаңа. Енді Денислам істейді. Мен істесем іште. Жарайсың. Краски батрау, вообще не ушумай. Жарайсың. Бұл ұлының бізде бас әрпі, я, Денислам? Бас әрпі қалай жазылады екен? Үлкен ба, кішкентай ма? Үлкен. Үлкен болады, жарайсың. Қане, келесі? Бойдыр. Келесі бізде кішкентай ұл әрпі. Кішкене краски батрау, я? Ұшын ғана, тек сызықты, ручканың сызығы бар ғой, соны ғана істе, жай бас. Ұшымен, әне, көрдің бар, сөйте әдейін болады. Аға, келесі. Жарайсың, бұл қандай әріп екен? Бізде ла. Я, қане қайталаймыз. Ла деген әріп, жарайсың. Енді бізде келесі тапсырма. Саған келесі тапсырма беремін. Бұл бізде тапсырма бізде көбелек. Көбелектің үстінде бізде ла деген кеше өткен әріпі және қандай әріп бар? О әріпі бар, иә? Өтпеген әріптеріміз де бар. Біз осының ішінен енді ла деген әріпті табамыз. Қане ла? Міне. Ла. Ла қайда? Жоқ, ручка керек емес. Ла. Нау қандай әріп? О. О болса қане. Ал келесі бізде қандай әріп? О. Қане о деген әріп, дұрыс. Келесі о. Тағы да о бар ма? Болды, Денислам. Келесі о. Оны тап. Дұрыс. Тағы да о. Тағы о бар ма? Қане о. О бізде қандай болады? Домалақ. Дұрыс айтасың. Жарайсың. Қане кішкене, жарайсың. Тағы да о бар ма? Ох ты, жарайсың. Сен бәрін біліп алыпсың ғой, иә? Иә. Тағы да о бар ма? Бар екен, мен көріп тұрмын. О, бар екен, көрдің ба? Қане тағы. О бар ма? Жақсылап қара. Мұқият, о, жарайсың, жарайсың. Енді келесі бізде басқа түске батыра ғой. Кел. Бізде жасылға батыр, иә? Келесі бізде ла. Ла. Ла әріпі не істе? Жоқ. Ла, ла. Ла деймін. Иә. Қателеспе. Аха, тағы да ла бар ма? Дұрыс. Тағы. Ла. Жарайсың. Тағы. Ла қайда? О, жарайсың, бар екен, иә? Тағы да ла бар ма? Бар екен, мен көріп тұрмын. Тағы біреу бар екен. Қане. Тағы. Тағы біреу бар екен. О, а. Ла қайда? Ізде, ізде. Ла, ла. Ла. Ол а. Асты жағында. Ар, асты жағында. Асты жағында. Қане. Міне тұр, ла. Боя. Енді келесі а. А деген әріпті табамыз. Қане, дұрыс. Тесіз боя қой үстінен. Бола ғой. Қане, а. Алам, бәрін бояп шық. Аха, жарайсың. Дұрыс, тағы. Дұрыс. Тағы.